Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andri Wilaksono, NPI 1431917, mata kuliah Mekanika Tanah 2, kelas R. Di sini saya akan menjelaskan hasil pekerjaan saya menjawab soal EAS Mekanika Tanah 2. Di sini ada dua soal. Soal pertama sebagai berikut. Disuruh mencari berapa besarnya koefisien konsolidasi tanah lempung tersebut dalam rentan tekanan tertentu. Soal 2 sebagai berikut. A. Disuruh menghitung penurunan tanah yang terjadi hingga tengah lapisan tanah lempung. Kedua, berapakah waktu yang dibutuhkan untuk tercapainya konsolidasi 90% di laboratorium. Selanjutnya kita akan membahas atau menjelaskan jawaban dari soal nomor 1. Diketahui H atau tebal lapisan 3 plus N. N-nya adalah akhir NPI 7, yaitu 3 plus 7 yaitu 10 meter. Dan di sini masuk kondisi double drainase, yaitu menggunakan HDR sama dengan H dibagi 2 atau 10 dibagi 2 yaitu 5 meter, dikonversi menjadi senti yaitu 500 cm. Mengalami konsolidasi primer sebesar 90%, U-nya itu derajat konsolidasi, T-nya yaitu waktu yang dibutuhkan 50 plus N yaitu 57 hari, atau dikonversi ke detik yaitu 4.924.800 detik. Ditanya koefisien konsolidasi atau CF. Pertama kita harus mencari T-nya. Karena ini U-nya atau derajat konsolidasinya lebih dari 60%, kita menggunakan rumus ini. T sama dengan 1,781 dikurangi 0,933 dikali log kurung buka 100 dikurangi U. U-nya ini derajat konsolidasi yang tadi 90%. Sehingga kita masukkan U-nya tadi 90. Hasilnya dari perkalian dan pengurangan penjualan ini ketemu 0,848. Seterusnya kita menggunakan metode Taylor, yaitu dengan bersamaan atau rumus CV sama dengan T dikali kurung buka HDR pangkat 2 dibagi T atau waktu yang dibutuhkan tadi. Itu tinggal masukkan T-nya itu 0,848 dan HDR-nya 500 cm dan dibagi 4.924.800 detik, sehingga ketemu 0,043 cm persegi per detik. Jadi koefisien konsolidasinya ketemu ini 0,043 cm persegi per detik. Lanjut nomor 2. Nomor 2 soalnya sebagai berikut. Namanya ini timbunan 15 ton. Kalau diketahui suatu profil tanah ditentukan seperti gambar di bawah ini. Timbunan 15 ton per meter persegi. Terus tegangan prakonsolidasi sebesar 4 ton per meter persegi. Tanah lempung setebal 1 ditambah 0,5 dikali N, dan tebal pasirnya 2 meter. GS nya pasir 2,70, angka porinya pasir 0,6. Terus di lempung ini gamma nya 1,80 ton per meter kubik. Di sini diketahui batas cair atau LL 60 dan batas plastis PL 28. Ini diketahui, ini tulis di sini angka pori, GS, tebal pasir, tebal lempung.
semua ditulis di sini. Tegangan prakonsolidasi ditulis sini. Terus ditanya SC atau penurunan tanah, terus T yaitu waktu yang dibutuhkan untuk tercapainya konsolidasi 90%. Jadi pertama kita menghitung yaitu dengan rumus gamma sat sama dengan GS dikali gamma air atau gamma WW ditambah angka pori dikali gamma W dibagi 1 plus angka pori. Lalu kita masukkan GS nya 2,7 dikali 1 gamma W nya ditambah angka pori 0,6 dikali gamma W 1 dibagi 1 ditambah angka pori 0,6, yaitu ketemu 2,06 ton per meter kubik. Kita mencari tegangan efektif, yaitu gamma dikali H tebalan atau ini, itu gamma sat dikurangi gamma W dikali H. Hanya ini 2 yaitu tebal pasir dimasukkan sini, terus gamma satnya tadi yang sini 2,06 dikurangi 1 gamma W plus tebal 4,5 ini tebal lempung 4,5 dikali urun buka 1,8 itu gamma satnya ini lempung dikurang gamma W 1. Nah itu masing-masing ketemu ini dan penjumlahnya 5,72 ton per meter kubik. Terus kita mencari CC, yaitu dengan rumus 0,09 kali batas cair dikurangi 10. Yaitu batas cairnya tadi 60 dikurangi 10 ketemunya dan dikali 0,09 ketemu 0,45. Terus kita cari perbandingan, yaitu ketegangan efektif ditambah konsolidasi primer ini lebih besar dari tegangan prakonsolidasi, maka SC nya menggunakan rumus sebagai berikut. Sebelum kita menyelesaikan rumus ini, kita harus mengetahui E nya angka porinya, yaitu senilai atau sama dengan PL batas plastis, yaitu 0,28. Maka terus kita harus mengetahui CS dulu, yaitu dengan rumus 1/5 dikali CC. CC nya tadi ketemu 0,45, tinggal masukin 1/5 dikali 0,45 ketemu 0,09. Setelah itu SC nya kita tinggal masukkan angka yang sudah diketahui dengan masukkan ke rumus. Hanya 4,5 tebal lempung dibagi 1 ditambah angka pori yang sudah diketahui tadi 0,28 dikali 0,09 kali log 4 dibagi 5,72 plus 4,5 dibagi 1 ditambah 0,28 dikali 0,45 dikali log 5,27 ditambah 15 dibagi 4. Ini sesuai rumus yang ini, sehingga ketemu nilainya 1,081 meter. Setelah itu kita mencari waktu yang dibutuhkan untuk tercapainya konsolidasi 90%, yaitu dengan rumus hampir sama dengan yang nomor 1 tadi, tapi ini mencari waktu yang dibutuhkan, yaitu dengan persamaan T sama dengan time factor dikali HCl pangkat 2 dibagi CV.
781 dikurangi 0,933 dikali log dikali kurung buka 100 kurangi 90, yaitu ketemu 0,848. Terus kita ini masuk double drainase tadi, itu menggunakan bersama atau rumus HDR sama dengan H dibagi 2, H nya itu 4,5 tadi dibagi 2, yaitu ketemu 2,25 meter, dikonversi menjadi cm yaitu 225 cm. T atau waktu yang dibutuhkan untuk tercapainya konsolidasi 90%, yaitu time faktornya tadi 0,848 dikali kurung buka 225 pangkat 2 dibagi 0,043, yaitu ketemu 998.372,1 detik, atau dikonversi ke hari yaitu atau jadikan hari yaitu 11,56 hari. Sekian penjelasan dari jawaban saya EAS Nututan 2. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.